Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video ini kami akan melanjutkan tugas mata kuliah mesin industri pertanian pada tugas keempat dengan mesin pengering biji kopi dan mesin sangrai biji kopi. Yang pertama itu mesin pengering biji kopi. Efisiensi dari mesin pengering ini yaitu total energi yang dibutuhkan untuk mengeringkan sebanyak 25 kg biji kopi dapat dari kalkulasi untuk pemanasan kopi atau QT, energi untuk pemanasan air kopi atau QW, energi penguapan dari kopi adalah QI, dan kehilangan energi melalui dinding ruang pengering ada QLW. Perhitungan yang telah dilakukan menghasilkan total energi pengeringan biji kopi sebagai berikut. Q total sama dengan QT plus QW plus QL plus QLW. Dengan efisiensi mesin dapat dihitung dengan rumus efisiensi dalam kurung persen sama dengan output yang diinginkan per input dikali 100. Kapasitas mesin. Mesin dapat menampung 25 kg biji kopi dengan asumsi beban terbagi rata dalam 8 poros mengaduk. Jarak titik tumpu ke titik gaya adalah 201 mm, sehingga dengan data tersebut torsi yang dibutuhkan untuk memutar sistem sebesar 100,5 mm. Kapasitas mesin dapat dihitung dengan rumus kapasitas dalam kurung kilogram per jam. Sama dengan output material dibagi waktu pengeringan. Daya yang dibutuhkan, daya mesin penyaringan mengacu pada konsumsi daya listrik atau energi yang digunakan oleh mesin dalam operasinya. Energi yang dapat digunakan sebagai sumber pemanas pada mesin ini adalah energi listrik maupun biomasa. Daya yang dibutuhkan mesin ini dapat dihitung dengan rumus P sama dengan T kali 2V kali N. Yang kedua adalah mesin penyangrai biji kopi. Efisiensi mesin penyangrai biji kopi dihitung untuk mengetahui apakah mesin yang digunakan memiliki nilai efisiensi yang tinggi atau rendah. Nilai efisiensi dari penyangrai kopi dipengaruhi oleh massa bahan yang dapat diproses dengan mesin penyangrai. Efisiensi penyangraian berbanding lurus dengan kapasitas bahan yang dijadikan input. Untuk total energi yang digunakan untuk memanaskan udara dan bahan pada proses penyangraian, yaitu Q total sama dengan QU plus QT plus QE. Untuk menghitung efisiensi menggunakan rumus sebagai berikut. PE sama dengan QU plus QT plus QE per Q1 kali 100%, di mana PE sama dengan efisiensi penggunaan energi atau persen, QU sama dengan energi panas untuk menaikkan suhu udara atau mJ, QT sama dengan energi panas untuk menaikkan suhu produk, Q1 sama dengan energi listrik. Adapun kapasitas mesin adalah 3 kg dioperasikan selama 12 menit menggunakan putaran penuh yaitu 180 derajat. Suhu awal saat kopi mentah dimasukkan ke dalam mesin berkisar antara 150 sampai 180 derajat Celcius. Setelah itu suhu akan turun secara otomatis sehingga mencapai 70 sampai 80 derajat Celcius. Sekali proses produksi mesin biasanya menghasilkan produk sekitar 25 sampai 30 kg dan bisa mencapai 80 sampai 100 kg per hari. Kapasitas dapat dihitung menggunakan rumus KA sama dengan BKT per W. Keterangannya, KA sama dengan kapasitas kerja alat kilogram per jam, BKT sama dengan berat biji kopi dalam kilogram, W sama dengan waktu penyangraian atau per jam. Yang ketiga itu daya mesin. Daya yang digunakan produk dipanaskan dalam ruang sangrai yang berputar dengan suhu tertentu sehingga pemanasan bisa merata. Sumber panas proses sangrai diperoleh dari pembakaran gas LPG dalam pemanas yang dipasang di bawah silinder. Suhu sangrai bisa diatur pada rentang antara 175 sampai 220 derajat Celcius. Sirip pengaduk di bagian dalam silinder itu berfungsi untuk membolak-balikan biji kopi secara berulang sehingga setiap biji kopi akan terpanaskan secara merata. Menghitung daya mesin menggunakan rumus P sama dengan N kali T. Sekian dari kelompok kami, kurang lebihnya kami mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.